Tutigarita ase ngane yoko bwato ko which form chechi basari niko bono mu waziri otendereta mangane yo bonchoreri obotari ne chichiro ase county eyega ya Kisii Daktari Isaiah Onsarigo umubasorera nyarako bagakora umurobiri boko bwato ko which form chechi basari ase ewodi beno yoko toka ase bunge nyaribari chacha ase county ya Kisii niko bono nyarako bakago kwandra homochoko yo nyarako bago kwene kiwase chinsemecho asaba minya banyarako babako nyara chiform echo nabo igo mu MC bwensemo yo mheshimiwa Steve Arika neranigago igitambo kirekyo asebono neratebire mbuya mono gochaso mugabana asokoria ko bwato ka chifomu ekiga ne chikokonya aborkiwa kwegandaria se chise chifomu ekiga nabo cyenanwa asoboikeranu nande abantu bonsi mbagoka asokonyora chifomu ekiga ekogera ne chekia nene sana bakirwe ekogera ngakiende mbabwato bolemere bunga buno boiga abana bange mwa bano mutinyore muchanywali mbase ari ko rukisukuru mbaga netyo bokonyi bunga buno boiga chifo echi basari ekiyane namono nchikonye abayibuli abayiga abande bamigire mono bono abana buna abayigoro chekonyora si form ekiga nese gento kingenjo mono ekogera iga bono cheimba kyo amagimabo mbari gochiko abantu bari ngakindi twaye konyonga kiba nyori ngambai konyora bese chinga bune ekiga onyore nga bachire bachake korengere gakore bintu binde bingao kunywa marua kunyujinya sore kwetena na chipara igombara akonyeka ngwakera mugabana yito simbara tingambiye mono ase request to amudetinga bana inchimba tagete pasari nera nanchirana otoma abofisa bae kurmate Dr. Nsarigone group yae aso kuhakikisha nga kera umuibori ochokoye form onyolire lakini challenges nchikobora mbaro chamisia baro batanyora nande ngosaba mugabana kandi gatigire gake aligire libeno ibeno abantu bomwanjete nabamisi yakega banyole egera abana baito basome kote bino mwana incho ndebwensi yo taikera gusoyo nyorwo chabune mbura yalenge nyinge ta kumimono yekogera mugabana ituna bwata mabera nande nto mu request tonyole form berisato egere abana baito banyora amasomo.